ngai ka bik. Caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi seh. Tuisun thawhsalnak ni, kan Bawipa Jesuh Khrih ih thawhsalnak ni sunglawi takah kawhhran sungkua zumtu hiti zat Pathian biatlang dingin kan ra ih, kar khat sung Pathian in kan vahsuksonak le kan tlanlennak ah in kilveng ih, Pathian ih kilvennak le lamhruainak ruangah tuisun ni ah a hmaiah amah biatlang thei ding le thangṭhat tlang thei dingin kan ra suahnak a si. Tuisun Pathian Thuthang ṭha kan zir dingmi cu Genesis Semtirnak bung 2 ta kan rak peh ding ih, Semtirnak bung 2 sungta kan rak zoh ke. Hmaisa in Pathian hnenah thlacam in kan kun ta hrih ke. Kan Pa, kan Pathian nung, kan lungawi tuk. Tuisun thawhsalnak ni sunglawi le ropi takah na kawhhran sungkua fale tla minung hiti zat Bawipa hi hmunah in hruai khawm leh sal ih, tuizing ah Bawipa kan Pathian, na thu, na ṭongkam, kan nunnak simi na ṭongkam kan zoh leh sal ding ih, Bawipa, thuk sinsin in, aw, na tumtahmi le nangmah ih thil ziangkim ruang zing ciami hi Bawipa kan theih feng ih, cumi vek ih ke kan kar vivo theinak dingah kan nunnak hmuahhmuah khal nangmah hnenah kan lo hlan leh sal a si. Rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Kan dungzarh ah khan Pathian sersiamnak a ṭheh ih, thil a sersiammi hmuahhmuah kha Pathian in a zoh tikah a ṭha tuk, tiah a ti ih, Pathian a lung a hmui zet ih, cule a ni sarihnak ah Pathian a cawl ih, cuih Pathian a colh ni cu Pathian in a thianhlimter. Khami kha vun cheh sak aw. A thawk ah, a bawr le kel ah kan kir sal sisi. A hnuai ah ṭum hrih, a hnuai ah, a hnuai hrih. Khanah khan click mai. Sabbath hinah hin Pathian cu a ni sarihnak ah a cawl a ti ih, cuih cawl timi a ṭongfang kha Sabbath ti kha a si ih, curuangah Sabbath ti sullam cu cawl maw, hnaṭuannak ihsin ṭheh ih cawl ti kha a si ih, cuih Sabbath hin kan dungzarh ah kan rak zir zo vekin a thlam a si, a khih hmuhmi a nei ih cucu Kolosa bung 2 cang 16 lam ihsin kan rak siar a si le kan hmuhmi cu ni sunglawi pawl, Sabbath ti vek pawl kha a thlam a si ih, cumi cu Jesuh Khrih ah a famkim zo, tiah a ti. Curuangah Hebrai bung 3, bung 4 kan rak siar a si khal le, colhhmun diktak, colhnak diktak, Sabbath diktak cu ni sarihnak a ni men ah si loin amah Jesuh Khrih ah a si. Curuangah Jesuh Khrih ih a cawl lo ih a ni sarihnak lawng, a ni lawng ih cawltu pawl cu colh hahdamnak an nei ve lo timi kha kan dungah kan rak zir. Ih tuizing ah hinah kan rak zoh dingmi ahcun cang 18nak ihsi khan kan rak zoh ta ding ih, Genesis sungah khan ih nei awknak, ṭhitumnak timi thawi pehpar aw in, cang 18nak ah khan, cule Bawipa in minung amah lawng ih a um hi a ṭha lo, a hrangah bawmtu ṭha ka tuahsak ding, a ti. Maw? Bung 1 cang 31nak ah khin, cun Pathian in a tuahmi zate in a hmuh ih ngai hnik, cucu a ṭha ngaingai, a ti maw? A tlun lamah kan zoh tikah ni khatnak ah, ni hnihnak ah, ni thum, ni li, ni nga, Pathian in a tuahmi pawl kha a ṭha, good, a ti vivo, a ṭha, a ti vivo. A ṭheh ṭheh tikah cun very good, a ti. Sinain tu ahcun cang 18, bung 2 cang 18nak ah khan ziang a si. Thil mipa hi Pathian in a ṭha lo a timi, very good a ti lomi cu amah lawng ih um kha a si. Curuangah amah lawng ih um kha a ṭha lo a ti ruangah Pathian in bawmtu ka tuahsak ding tiah hinah hin a rak sim. Cule cang 21nak ah kan siar a si le, cun Bawipa Pathian in Adam parah thithlep ih ihthahnak a thlenter. Cule anih cu a itthat cun a hnak ruh lak ih pakhat a laksak ih cumi ai ah tisa in a kharpitsak. Cun Bawipa Pathian in mipa hnen ihsin a lakmi hnakruh cu nunau ah a tuah ih cunu cu mipa hnenah a hruai. Cutikah Adam in, tuah hihi ka ruh ih ruh, ka taksa ih taksa a si, mipa sung ih lakmi a si ruangah nunau tiah kawh a si ding, a ti. Cuih ruangah mipa in a nu le a pa suahsan ding ih a nupi hnenah a kop ding. Cuticun taksa pumkhat a si ding a si. Cun mipa le a nupi cu an pahnih in taklawng fangkheh an si nain an ning a zak lo. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in mal in sawmsak seh. Hitawkah a hmaisa bik neihawknak, ṭhitumnak kha Pathian ih rak dinmi a si ti hi voi tam kan rel ih tuizing caan khalah a thar in kan rel leh sal ding. Neihawknak, ṭhitumnak, innsang din timi hi minung in kanmah te kan phuah menmi ah tla kan ruat ih, asinain a hmaisa bik ah innsang rak dintu Pathian ih a dinmi hi Pathian ih ta a si. Cun Pathian in a din tikah amai duh dan in a din ih amai tumtah dan in khan a din a si timi kha hitawkah fiangten kan hmu thei. Pathian in thil tumpi pathum a dinmi hmaisa bik innsungsang a si. A pahnihnak ah Pathian in a dinmi cu a cozah kha a si ih, cun a pathumnak ah Pathian in a dinmi cu kawhhran hi a si. Curuangah innsungsang hi a hmaisa bik ah thil cozah timi, a cozah timi a rak um hlanah, government timi a um hlanah innsungsang Pathian in a rak din zo ruangah cozah, ziang kan ti ding ha, rammi ṭha si thei dingah cun innsungsang ih Pathian ih a din dan vek ih kaihhruai awknak kha thupi si. Cuvek thotho in tuihsun ah kawhhran ah, kawhhran zumtu ṭha kan si theinak dingah kan bulhrampi, kan foundation cu innsungsang thotho si tuihsun ni khalah hin. Curuangah innsungsang ih Pathian kan biak dan, innsungsang ih pakhat le pakhat kan biak awk dan, pa in nu kan biak dan, nu in pa kan biak dan pawl hi kan fate tlunah direct in fale ih cawn hngal kha a si mai ih, pa in nu kha a duat lo ih, a hringhro ringring ih ṭongkam sia in a biak le veten fate cun nu kha ṭihzahnak nei loin a si ih, cun fapa cun nupi a vun nei ve a si khale, a nupi a neihmi cu a pa in a nu biak dan vek thotho khan a bia ih, cuih a pa ih le a nu ih karlak ih pehtlaih awknak kha an fale tlun ih ciahnehtu bik, influence tu bik khal kha a si thotho. Cuvek thotho in fanu, nu ih nundan khal hi fanu hin a cawng nasa ih, pa duat thiam, ṭihzah thiam a si le, pasal khal duat thiam, ṭihzah thiam kha fanu khal a si. Curuangah innsang cu kan hmun bulpi hrampi pakhat khal kha a rak si. Hinah Pathian in neihawknak thawi a tuahmi ah hin kan rak zoh a si le, tute kan rak siarmi ah mipa in koppi a ṭul maw? companion timi kawppi a ṭul. Cumi kha Pathian in ramsa hmuahhmuah a tuai, a tuai, a tuai ten Adam hnenah a hei hruai ih, cutikah Adam in hmin a rak pe vivo ih, netabik ah cun, "Ai, keimah lawng si kawp ka nei lo ih," a ti. Cutikah Pathian in, "Aw, amah lawng um hi a ṭha lo a si," a ti. Pathian in cumi ah a hnakruh ihsin Evi a la ih, a hnakruh a la ih Evi kha a sersiam timi kha kan hmu. Curuangah tute ih kan run siarmi ah khan ziangmi kan hmu tile Pathian in innsang a dinnak ihsi hin kan zir theimi pawl hi hinah Ziangah so, a hnuaitabik ah khan olnak kha in rak kirsak ta. Aw. Khami kha ngah zo. Hinah Pathian ih neih awknak ihsin kan rak hmuh theimi cang 18 ihsi khan kan rak zoh asile, a pakhatnak ah innsang ṭhitumnak neih awknak timi cu Pathian ih dinmi a si ruangah Pathian duhzawng ih din ding hi a thupi ti hi tuihsun ah kan run rel duh lehsal. Innsang nei zo kan um ih innsang nei hrih lo khal kan um. Fala lai, tlangval lai kan um ih, cun innsang nei mai ding tla maw, cuihsin nei rero zo tla kan um ih, curuangah innsang timi hi kanmai duhduh dan in, kanmai thuthu in tilawk mai ding kan si lo ih, innsang thawi pehpar aw ih Pathian ih a ruang a zing ciami, a remruah ciami parah khan a ṭhum awkmi innsang kha tuihsun ah kan din ding hi a thupi nasa. Kum 30 ka kim, kum 30 ka kim, nupi pasal neih ka cu ka nei mai ding ti men kha nupi le pasal neih hi a si lo. Curuangah nupi pasal neih dingah cun Pathian ih tumtahmi ziang ha si? Keimah kan innsang ah Pathian in ziangvek innsang neihter a duh ih ziangvek innsang a din, ziangvek kha Pathian ih tumtahmi timi kha fiang tein kan theih hmaisat kha a ṭul. Culo ih a ra copcop ding ti vekin kha a ngah lo maw? Zin cu a um ciami parah lamzin thar kan ceh ding tikah engineering in kha a zate in a feh dan ding vek kha a zing cia thluh ih, cumi a zing cia thluhmi vekin a cektu in a cek tikah lamzin kha a tluang ih a ṭha. Asinain cuti vek zing cianak khal um lo ih, mai hmai zawn cek vivo ih, cek vivo ih a rem lo le a tlunah kai, hnuai ah ṭum ti vek maw? Khati vek men ih a rem dan dan ih vak phah vivo in khan lamzin ngil a suak thei lo. Ih zin laitu pakhat Laitlang ah khuitawk in ka feh le zin zawh nuam ding, zin a ṭha ding ti vek si loin a rem dan dan in feh tikah cu kar bak vekin motor zin khal kha kai ṭul ih dawp thlak le sal a ṭul ih ti vek zin hi a um hnuai ni. Kha vek kha Pathian in iang ha kan innsang dinnak dingah a chin ih a iah in kan ton dan ih zir in a phunphun ih hiti hel kual vek men si loin ruang a zing ciami si timi kha. Cun Pathian in nupi pakhat le pasal pakhat Adam kha hnenah khan Evi pakhat te lawng a pek ih Evi hrang khalah khan Adam pakhat lawng a si. Curuangah nupi hi pahnih, pathum, kan dung kum lamah tla voikhat online relar zet kha pastor pakhat in voikhat ah nupi pathum tla a nei thliar thliar thei, Muslim lam vekin maw? Kha vek kha Bible ih a tumtahmi a si lo. Cun voikhat ah pasal pahnih, pathum nei ti vek tla kha Pathian ih a tumtahmi kha a si lo. Ruangah nupi pakhat lawng, pasal pakhat lawng ti hi Bible ih in zirtir dan kha a si. Cucu tulai leitlun kan zoh tikah cun hi Bible ih principle in zirhmi hi a thupi lo nasa. Tulai ah ziangmi a thupi sawn ti le mai khansa chiat, mai duhdan kha a thupi sawn ah an ret thlang tikah innsang khal mai ṭha ti dan maw, nupi nei zo hnu khalah nupi dang nei rero mai, innsang ah phohpian rero mai, pasal lakah phohpian rero, nupi lakah phohpian rero mi kha kan tam tuk i, curuangah voi tampi ahcun himi hi Pathian in nu le pa sualnak timi tla, asilole uiretnak timi tla hi Pathian i a fih tukmi kha a si. Pathian i a fih tukmi si i Israel hnam lakah tla cun uire an um ahcun lungto i den that kha a si i, cun thuthlung thar khalah hin uirenak nupa sualnak a tuahtu cu Pathian in phulei a sam ding a si tiah Thessalonika kuat khat bung 4 sung khalah khan kan rak hmu. Curuangah tulai kan san a danglam vivo tikah nu le pa sualnak timi tla hi fala le tlangval duh awk cun, ziangha nu le pa vek i va um mai, sual lawk mai hi tulai kan khawvel feh dan hi a si. Sinain cumi lakah kannih zumtu hrangah cun khavek kha a ngah lo, Pathian thinhengtertu, Pathian i thuṭhennak thlentertu pawl an si ruangah, uiretnak nupi pasal lak khalah uiret ding hi Pathian i a fihmi le a duh lomi a si ruangah innsang ah himi hi innsang nuam Pathian i tumtahmi vek a si theinak dingah nupi pakhat, pasal pakhat lawng hi neih dingmi kha a si. Cun ka neih ding i a fuh lo le ka ṭhen leh mai ding ti vek khal in innsang neih ding khal a si lo. Kan neih dingah cu nasa tein Pathian hnenah thlacamnak thawi kan hlan cia ṭulmi si. Cun kan neih zo i a sinpi lo vek i om a si khal le Pathian hnenah Pathian in ṭhen awknak hi Malakhai sungah ṭhen awk hi ka hua a si a ti. Pathian i duh lomi a si ruangah ṭhen aw nawn lo dingmi damsung nei ding tiangin kan thinlung kha kan timlam thluh dingmi khal kha a si, pakhat hrang lawngah. Cucu Pathian i remruah dan a si. Asinain tui semtirnak sung, Genesis sung lala hin kan zoh a si le, Bible sung lala kan zoh a si le, ziang a vung um vivo, minung kha sual ah a vung tluksiat hnu ahcun nupa sualnak kha a pungzai i, nupi tla, Abraham tla, Sarah tla lawng si loin a salnu tiang nupi ah a run nei i, cun David khal nupi tampi a run nei i, Solomon khal a nei i, cumi an neihmi kha Pathian in a khuanh pek tinak si loin, cu anmai duhhrilnak ruang i an neihmi ruangah rah ṭha lo le harnak tampi an run tong vivo kha si. Curuangah Solomon tla nupi 1000 lai nei si, ka nei ve mai ding a poi lo ti vek zawngin Bible kha lak ding a si lo. A caan ahcun Bible tla hi kanmai duhnak zawn te hin kan la ṭheu i, pakhat pa tla cun Bible in na ral duhdawt aw ti ruangah Satan hi kan ral si, kan duhdawt ding ti vek kha si. Khavek hi Bible lak mai duhnak zawn te lawng i lak kual ding hi le Bible ah hin a rak tam i, asinain a context mil in a dung a hmai zo in, a thu zo in khan Bible kha kan nun ah kan lak dingmi sawn khal a si. Nupi, pasal, cuih si in pa le pa, nu le nu nei awk ding a si maw? Sorry, nei awk ding a si lo. Lo ti te hi a thupi tuk lawmmam i. Ka lo duh ti a netnak ah lo ti kha cun cem vuar vi si mai ti aw. Duhmi rori khal ka lo duh ti lo vun ti sual pang cun ṭhen awknak si mai. Duh lomi rori khal lo a vung telnak dingah ka lo duh ti pang kha cun cem vuar vi lala. Aw. Curuangah lo ti te hi a rak thupi nasa kha nu le nu, pa le pa nei awk ding a si lo. Tulai nunau tam tak cu an unkhawm tikah an ngai aw hluahhlo mai. Hihi a mak tak si. Nunau a sawng ti vek ah khin maw? An umkhawm tikah hin anmah le anmah hi an ngaizawng aw hluahhlo mai. Mak ngaingai, nunau le nunau hi an it aw i, cucun mipa khal an duh nawn lo. Mah le mah, nunau le nunau khan ngaizawng ciamco i ti men sehla, cucu tui kan dungah khan Sia Ceute khan a run point out i a run rel lang i, Sia Ceute kha sin ka thei. Kum 21 hnu ralkap in aana a vun ting hnu ah hin a ti, kan Laimi le kan Khristian lakah hin a ti, kan ram ah hin neih bang aw, ngaizawng aw, nu le nu ngai aw, pa le pa ngai aw hi an tam nasa ti kha amah si in ka thei, ka theih sual pang a si kha le mi pakhat in kha kha voi hnih voi thum a rel i, cumi ihsin kan hmuh theimi cu kum 21 hnu lawng i khami kha ngaizawng a ciamco an si lo i, kum 21nak in thuṭhen tui sungah cun Israel pawl cu uktu ṭha an neih lo ruangah mitin in anmai mit i ṭha ti dan cio in an um ti kha si. Cuvekin tuah uktu ṭha kan neih lo ruangah mitin khan mai ṭha ti dan cio le mai duh dan cio i um a si tikah ziangmi kha a rung lang sawn si ti le a thupte i an rak ummi kha atu ahcun langhngan zetin ziang si ti le cu nu le nu vek tla an ngaizawng aw i, pa le pa tla an ngaizawng aw i, cumi pawl riahsiat za zet cu ka theihmi mino tamtak online ka theihmi tla hin cuti vek pawl tla hi like tla hi an rak pe cu maw? Tuisun ni ah Facebook tla hi like timi khi a thupi nasa. Nu le nu, pa le pa nei awknak pawl like na pek pang a si ahcun amen ka ṭhauhkhan na tinak a si mai. Curuangah mino tamtak hin an duh awk ah cu a poi lo pi. Anmah pahnih an duh awk tak ah a poi lo, midang in hnaihnok lo tak ah khavek kha a si lo. Khristian le Pathian i principle ah cun nu le nu ngaizawng awk ding le pa le pa ngaizawng awk ding hi si loin mi nunau le mipa innsang din ding hrimhrim kha a si. Tulai ah tamtak cu ziang an cang ti le nu le nu, pa le pa an nei awk tikah fate le an hring thei nawn lo cu maw? Fate hrin thei ngaihnak um lo cu. Cuti cing cun fate tla khin vun cawm ve i tuah cop vekin maw? Mai fa si lomi, an mai ci si lomi kha an pai ti vek maw? Asilole an muisa i Pathian in khavek i fa neih kha a tumtermi si lo i a tummi Pathian i fa neih sawn cu minung kan mai sungsuak fate nu le nu si loin nunau le mipa nei awknak i hrinmi fate kha Pathian i pungzai uh tiah bung 1 cang 29 ah a rak simmi khal a si ruangah himi nei awknak hi tulai ah issue pakhat khal a si. Mipa tla hi maw kan tuai hluahhlo mai a mak lutuk. Pa tla hi maw khi pa cu a va khan ve, va si ṭal ve ti khi anmah te a lengah cun an um nain anmah vek mi an vun hmuh khi cun maw mipa ho khua an ngaizawn mai, an thlun zuar zo i aw thum hmumhmo kha ti nuai i nawn an ṭong sa le cawn hman ka ningzak ka ten. Tampi um cu kan dungah kan naupa thawn tui a luk yang saw kitawk ramdang fehnak ding i lethmat lak ṭulmi ah khan hnaṭuannak kan va fei. Cucu mipa pakhat te nawn zerzi te khan a kut in a ra kai i a theih em em mi vek khan khoi na ticket cu ziangtin saw khatin khatin ti theih zo viak vek khan a ra viak ciamco i ka zo i ka theithiam lo. Ei lu hma re, himi hi na theihmi si lo, lu na hma si ka ti. Cucu kan naupa cun kha kha in rak uar au khaw. Ani Singapore khalah kha vekin in uar ciamam i ka thin hi heng thei lutuk a ti. Singapore khalah maw? Curuangah mipa tla hi hiti vek hi kawhhran sung khalah tulai ah a tampi zo ti hi kan theih dingah a ṭha. Kan fate lakah kan kianghnai lamhlapi zoh a ṭul nawn lo. Zumlotu lak zoh a ṭul nawn lo. Kan kianghnai te ah hin khati vek kha a si ruangah mipa tla nunau ah cang mai, cang lo a si khale yang a chin ia ia i um thei mai. Bisexual maw? Mipa thaw khalin pawng a thei, nunau thaw khalin pawng a thei, nunau le nunau khal, mipa khal pawng thei timi bi pawl tla hi tampi tulai ah hin kan karh deuhdeuh ruangah Pathian i a fih tukmi Pathian thinhengtertu an si ti kha hitawkah, curuangah nu le pa timi cu Pathian i a tumtahmi ahcun cang 24nak kan zoh a si le curuangah mipa in a nu le a pa suahsan ding i a nupi hnenah a kop ding. Cuticun taksa pumkhat an si ding. Hitawkah a nu le pa suahsan ding ih a nupi a kop ding timi kha a thupi tukmi si. Hihi ka rel ning thei lo. Nupi thawi kop aw ti kha innsang pakhat ah va um dual do men ih rawl ei tlang ih um tlang men kha a si lo. Khatawk ih a ṭong hrampi ih kop timi cu ziang vek khi a si ti le welding sawmi vek khi, welding tuahmi khi si. Tu ah thir le thir erh tikah, welding an erh tikah khin a hnget cu maw, ṭhen theih nawn a si nawn lomi kha vek kha a si. Cu lo a si le ziang vek ih kop aw a si ti le cu kaw thawi erhmi vek kha si mai. Tu ah cahna hi kaw thawi kan erh tikah cun cuih kaw thawi kan erh zomi cahna kha kan kau sal a si le a tlek tengteng ding maw? Curuangah cahna kha tlek tengteng. Curuangah nu le pa ṭhen awknak a um tikah innsungsang hi a tlek darh ih cumi cu innsungsang a tlek darh tikah ziangmi tiang a rung thleng ti le fate in anmah ih mawhsualnak si lomi maw, harsatnak kan ram ah tamtak kha kan tong lala. Cumi cun ziang tiangin ti le sungkua ah buainak thlen thei, kha vek ih zohtu nei nawn lo nu le pa thihnak ruangah le kanmah ih duhmi si lo ih harnak ruang le thihnak ruang ih ṭhenmi cu thudang in mai hlohthlau ruang ih nu le pa ṭhen awknak ruangah fale siatsuah thluhmi hi tuihsun ah fala tlangval pawl sim ka duhmi cu nikhat ni ah nupi pasal na nei lai ding ih na ṭhen dingmi nupi pasal cu na hril lo dingah, na neih lo dingah tuihsin sungphiatchiat na tuah cia ṭul. Ka nei phot ke remcang ihsin. Curuangah Pathian thu ih na luanpi thei lo dingmi nu le pa kha neih ding hrimhrim a si lo ti kha hitawkah kan theih dingah a thupi zet. Cu lo a si le cu ṭhenṭhek awknak netah a ra leh sal lai maw? Curuangah Pathian in neih awknak hi ziang a si? Ṭhen a duh lo. Curuangah ṭhen nawn lo dingmi in nupi pasal neih awk dingmi kha Pathian ih tumtahmi kha a si. Cule hinah pasal cu nunau ih lu a si. Pathian in Adam kha a rak sersiam hmaisa vekin, curuangah innsungsang khalah hin nunau khal a tlun lamah kan rak zir zo vekin mipa khal Pathian bangpi, Pathian hmuihmel ih sersiam an si ih minung sinak ah, thlarau neihnak ah ziangkim ah a bang aw nain ziangah kan vung dang a si ti le cu kanmah le kan kaan dah Pathian ih ṭuanvo in pekmi a bang aw lomi kha a si. Cumi ṭuanvo a bang awk lomi kha nunau ruangah a niam cuang ih mipa ruangah a sang cuang tinak pakhatte hman a um cuang lo. Pathian ih design a tuah dan kha a si. Curuangah hinah nunau ih lu cu mipa a si a ti ruangah, cutin mipa ih lu cu Khrih a si ih Khrih ih lu cu Pathian a si tiah Korin kuat khat bung 11 sungah khan kan rak hmu. Curuangah innsungsang ah mipa hi lu bik a si ih timi hi nu pawl hin kan theih ringring dingmi hi a thupi nasa. Cu lo ih a caan ahcun nu sawn hi lu bik dinhmun ah innsang tamtak ah kanmah mipa pawl kan hlohthlaunak ruangah tla si ding ih sual tluksiatnak ruangah tla si ke. Innsang tamtak ah pa hi annih cu ṭhohkhantu an si ih nu hi ziangkim innsang zate tuang timtu le relbawltu ah an si. Tikah mipa ih mumal lonak khal a tel ding ih, asinain innsang rengreng ah nunau ih kaihhruainak ah maw, Pathian in tumtah dan vekin mipa ih kaihhruainak hnakin nunau ih kaihhruainak hnuai ah hin buainak tampi a um sawn timi hi tuihsun ah kan theih dingah a ṭha. Curuangah Pathian ih design hi kan theih ringring ding ih ziangti zawng in ha si timi kha cumi lawngte cu kan nitin nunnak ah kan hawl ding. Hinah mipa hi amah lawng ih um a ṭha lo, curuangah bawmtu ṭha ka tuahsak ding, tiah a ti ruangah nu hi ziang a si ti le bawmtu si maw? Pasal bawmtu a si ruangah bawmtu ṭha kan si thei dingmi kha ziangti vekin ha timi kha i nitin kan nunnak ah Pathian thu thawi kan hawl dingmi si. Thlacamsaknak in thla kan camsak ringring tla ṭul. Kan pasal relsiat lawnglawng tla ngah lo maw? Thlacam sak ṭul, cuihsin an tlaksamnak khal sim i, ṭhauhpia i, remawk i, ṭanrual i, innsungsang ah timi te khal hi kan run rel tel duh a si. Cule kan rak zoh vingvo leh lai ding i, cumi ah innsang ah Pathian i tumtahmi cu hinah hin fa neih kha a si lala te, fa neih kha si. Tulai ah fa neih duh lo nupi le pasal, neih khal duh aw lo nain um khawm, living together si, fa neih la le duh lomi tampi an um lala hi. Hi khal hi Pathian thu dan pehbalmi a si. Curuangah fa neih ding i, fa neihnak hmangin Bawipa i thu kha kanmah ah pungzai ding kha i Baibal i in fialmi a si. Curuangah fate kha kan nei ding maw, nupi pasal tikah mah lawngte fate tla hi kan nei ding ti tikah kanmai thu tu i kan neih theimi a si lo i, Pathian i in pek lawngah kan neih theimi kha a si. Ruangah hrekkhat fa nei thlang hen uh ti awk ciamco ding tla khi a si lo maw? Hrekkhat cu birth control ruangah tulai thiamnak hmang i nei lo tla an um ko a si nain hrekkhat cu neih thei lo ruang i nei lomi khal an si. Kan rel duhmi cu Pathian in innsang nei awknak a tuahsak tikah fa hring ding. Cumi ah a tampi pungzai uh tiah Pathian i thluasuahnak a pekmi kha kannih famkimtertu ding khal kan si. Tawinak in innsang cu Pathian i dinmi a si. Nunau le mipa, nupi pakhat, mipa pakhat karlak ah a si. Cun nunau le mipa nei awknak a si i, innsang i lu cu mipa a si timi kha, cun fanau pungzai ding ti hi hitawkah Baibal i in zirtirmi si ti kha tuizing ah tawiten kan zoh theimi sehla, Pathian in a thu kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian, nei awknak ṭhitumnak hi nangmah i na rak dinmi a si i a thianghlim i, Bawipa kan Pathian nung, sual hin tuisun ni ah hi nei awknak innsang hi a siatsuah nasa i, cumi cun Bawipa Khristian innsungsang a siatsuah lawng si lo, kohhran khal a siatsuah i, cumi cun khawtlang tiang khal a siatsuah a si. Tuisun caan ah Bawipa, aw, hi nei awknak a hngetkhohmi, nangmai thu par i a ṭhummi hngetkhohmi innsungsang dintu kan si cio theinak dingah innsang nei lai ding pawl hrangah le nei zo pawl hrang khalah Bawipa nangmai thu par i a ṭhum awmi innsang dintu kan si vivo in a hmel mawi langter le nangmai sunlawinak dingah ziangkim a si theinak dingah na hnenah kan lo hlan le sal. Thihnak nei thosal Nazareth Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen.